Maikanem Abilin. Inapalapas gapu iti sakit tinakam ni Rina, napan iti pasdek ti inana ket nagbarbartek. Pinalutpot ni Doña Anita no anya ti makagapo no apay nga agbarbartek ngem inlimod na. Nagsubli ti asyenda ket napan iti turod. Dimteng ni Victor ket kinasarita na ti balasang gaputa muna ana sakit tinakam daytoy. Nagkid daw iti pamakawan. Kalpasan dayta, inawis ni Rina ti inana ket nagturong dayjay kabisera. Iti simbaan ti nagdiretsuan da. Nagsabat da Anita ken Carlota iti dayta agundaway. Ket kinuna ni Carlota ken kuana amapan met agkararag tapno agpakawan iti basbasol na. Gapu iti dayta, nakapungtot ni Doña Anita. Itagagayem, adto ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Sige, umunag kamat iti simbaan, Doña Anita. Ket ingkamat agpakawan iti nagbasbasulam. Wah, ti puisit babae na. Kunam no asino santa. Ha! Adanto aldamo. Agbabawi kanto iti aramida. Mama, asino day chay? Kan anya taramidam? Bayamon iha. Saan mon nga italtalakpay? Adda lang amin kurkurang ti panunot day chay abakot. Anya? Ala, mapantan dita simbaan iha. Umunod tan. Sige, Mama. Ma'am, apay akas iti panagsarsari tayo kan ni Doña Anita. Masurunak, Ella. Iti anyaga po, ma'am. Tiyak maawatan tiriknak. Amum kadi atong galmakit kitak day chay nga Anita. Kat agburburak ti darak. Anya? Wen, Ella. Kas lang amin patyak nga iso ti akin kapanunutan iti pan nakasirek idi ti mansyon. Anya? Awan lang amin ti pamanagnak ko kat. No kumatad da pamanagnak ko. Agsungbat kumaday chay abakat. Anya ti aramida nyo no bilang, ma'am? Ha! Paibalod ko. Oray pa'y maibos ti sa ni Kwame iti day di Rodrigo. Basta maibalod kat mabulok iti pagbalutan. Ma'am? Oh, ala, agawid tan iti mansyon, Ella. Agdiretso tan iti baliwan tan tumanen ti rumwar. Tana ikatan ti ganas ko ita. Nadadaol ti aldaw ko iti pan nakakitak iti daychay nga Anita. Sige nga rod, ma'am. Idiretso yung to'y kotse iti mansyon. Tapno makaina na kayon. Wen, Ella. Apo! Apo! Nay, si kamat gayam na ita, barok. Wala na. Kapkapok di tabagatan. Napanak nagsursuro ti kabalbalayan. Aya, ay ikasta. Pasensya kayo no, makasingaag kada kayo, nana. Di magasaklain ta, umayak man makiinom iti danom? Hun, barok. Umay ka. Dumanon ka dito'y nanumaw, apagtaangan me. Agyaman ak nana. Agyaman ak itimpay numyo at danom, nana Inga. Awanan niya man na, barok. Nana, makitak nga umad adun dagiti mapanagkarkararag iti simbahan. Wan, barok. Gapo da itakan ka. Ken ititulong yo, nana. Gaputan nagagat kayo amapan mangal allokoy kadagiti tattao amapan agkararag iti simbahan. Wan, barok. Takastam at tikonam. Barok. Adaman damagakan ka. Anya dayta, nana? Apay nga aramidam ti kastoy. Apay amasiknan kaunay. Maipapan iti daytoy abanag. Idinto ta,
Dayo ka laang ditoy. Kinapudno na. Taga dito'y ti pamilya nagtaudak, nana. Ha? Adda balay mimit ditoy. Ngam, ijay lang amin syudad ti Dimagkalak. Kasta gayam. Nga maapay anagagat ka apo managna. Amapan iti kabalbalayan. Amang ibingbinglay iti sasaotid Diyos. Uwan, nana. Taday tamo ti pagrebangak. Kat timakonak, ituloy yu kuma ti mga lukoy kadagiti tao ako mamang iti simbahan. Wan baro. Aramidak dayta. Awanan pa inday kay nga ami. Iso di makagapo at tinalikod anak ni Victor. Nagsakit tayo nga naramid ni Victor. Ngam saan ang mabalin at ang likod anak ni Victor. Masamol asyak laang ti babaeng ayatan na. Awanan ti sabay. Ma'am Rida, adda kagayan dito'y paraangan. Nana Marsing. Saan ka di amalamin dito'y paraangan? Saan, Nana? Amok ti pampanunutan, ma'am. Ni Victor, saan ka di? Wan, iso, Nana. Ay, kung naglakit din o agtultuloy yung tiragsak mo, ma'am. Gaputa nagsublin dito'y San Isidro ti lalaki ngay ayatam. Kastoy matan tinagbanaagan na. Gapo kin ni Ami. Dayjay nga Ami tilapad iti ayan ayat me kin ni Victor. Kinapudno na. Idi pa'y laubing da nga agin inayat da. Malagip ko pa'y day di nakitak. Ngaan niya, Nana. Naging narakop day dayan ti dalan. Gusto na na, Marsing. Saan man nga tuloy? Pangaasim. Ay, ladingitak, ma'am. Pasensyakan. Nana Marsing, amom ka diti pakasarakak ken ni Ami. Taapay, ma'am. Kayat ko akasaritan. Anya nga iti ibagam kan kwa na. Ibagak aliklikan na ni Victor. Taaddan nagkinaawatan mi. Ay, kwa ma'am, jakmet amono sa dino ti ayan na. Sigurado ka kadi, adi mo amo. Aun, ma'am, talaga mo tadyak amo. Sana balin. Sige, Nana. Panawan nakpay dito'y paraangan. Ingkay kat matulogan. Kaya't katagmay-may sa dito'y. Sige nga rod, ma'am. Panawan ka pa'y dito'y. Ay, kasla si mabali ti ugali ni Ma'am Rina ita. Kasla imuyong. Kapungata iti panang waswas ni Victor iti relasyon da. No apay-pay lang kami na nagsabat ti dalan da adwa. No apay-pay lang kami. Antoy ti arak, Ma'am Rina. Anak, Mang Bart. Kaduanak dito'y swimming pool. Kaya't ko ti makisarsarita kan. May ka diti gapo na ngay may kamanen dito'y pasdak, Ma'am. Juan? Amom ay talagat ni arak a paborito ka, Mang Bart. Wan, Ma'am. Oray ni Madam Anita. Kastamat ti kayat na. Ala, uminom kamat nga ron. Sige, Ma'am. Ngam basit lang. Narigat no mabartagak. Okay. Mang Bart? Amom ka din ni Ami? Ami? Juan, amom ka di nga iso ti makagapo ang winaswas ni Victor ti relasyon ni. Anya? Gapo ken ko na. Tinalikod anak ni Victor. Ni Ami ka no,
ti ayatan na. Kasta ka di? Kayat ko ang makasarita ni Ami. Kayat ko abanlaagan. Aliklikan na ni Victor. Tanusan. Dakas ti aramita kankwana. Ma'am. Nasing pata ka tao? Ngam siyak madjay tao at di na kayat ti maagawan. Ma'am Rina. Iso a kayat ko ang makita day tiyay nga Ami. Kat balakak. Kat kayat ko at tulungan nak amang sapol kankwana. Ma'am. Tulungan ka. Kuna ni Ismael, mangrugi ka nun ti misa inton Domingo. Iso ama sa apul maet arumwarak manen lakay. Iti kasta, inak manen mga lokoy iti kakadua ama kimisa. Kasta ya, ay uray mo't saan nyo ida mapan ang lokoyan kat adulat tati mapan. Saan abaalin Basta inak tulat ta mga lokoy iti mapanto makimisa. Isupay adag iti mabagaak. Malahawan dakas na. Makamukalatan ba kahit? Sika nga'y paos. Inkanto mat makimisa inton Domingo. Ay nasaya at narudno kasta. Kamaudyanan na. Adamot laangan pade. Dito'y San Isidro. Nangagkumanan ti oni ti kampana, lakay. Nangag mo ka di, mag? Nangag ko Nangag siguro dagiti padata nga anda di ti kabisira, ti oni ti kampana. Wan. Saan nga ta, ati kayat asawan ti panakabatangtang ti kampana, no daduma? Kat ti kaadan, ti padi dito'y San Isidro. Ay, jak mo. Kuna ni Ismael, adan to kanu padi amang misa iti simbaan inton Domingo. Ngam di namat imbaga no asinaw. Nasaya at mat nga ron. No adan to padi dito'y. Tapno adan padi tayo dito'y San Isidro. Ay, laba kahit. Ituloy tanti maturog. Tingat rabin. Wala kaya. Alam nga ron. Ituloy tanti maturog. Si kaganti ko nada sa ngailik, Rina. Juan, Victor? Kaya't ka na ang asarong kanan? Amin. Kainaw kan. Rina. Adagin at katang ko aparakan ka. Aday ti apahang. Dinagas ko ang ginatang. Kasapulam amin ti aday ti apahang, Victor. Saanan anas ka nga gastos ka, Rina? Bay anak laang, Victor. Pakaragsakak ti kastoy ng aramida. Rina. Oray winaswas mon ti relasyon ka. Kaya't ko nga agtultuloy latta kuma di komunikasyon ka. Kaya't ko asarang karan nakmat kuma iti mansyon. Wano saan? Iti asyenda. Amok, makumikom ka iti trabahom. Nga, please, di na kumamat lipatan, Victor. Gapo ta ipatay ko na di ka makita. Anya? Awan tinagbaliw kanya. Ay ayatan kalata, Victor. Kat saan to nga agbaliw dito? Kumusta kan, Ma'am Rene? Kastoy, ma'am. Sumaysayatan tirik na. Agimbagan na giti sugat ko. Ayan ni Ma'am Bay? Api nga awan dito yung pasda? Rimwar, ma'am. Jak amo, ti napanan na. Sa nangayang baga kanyak, no, sa dino ti papanan na. Ma'am, nasaw na kanyak. Sa pulam ka ni Ami. Naibaga nagayam kan ka. Am-amom ka di ni Ami? Ma'am. Nalabit ati Ami ngay bagbagam kat iso ni Karisabong.
Anya akarisabong? Ni Karisabong. Ti kanayon idi akadwa ni Victor, ma'am. Ni Ami, ti kunak Karisabong. Nakasta. Ang mumad kayam. Hawin, ma'am. Baka sarakakan ko na. Narigat ang masarakan, ma'am. Ngamin, at dada iti kabambantayan. Anya? Kabambantayan? Iso ti ng pagkamagkanyak edi, ma'am. Tapno pagaramidan nak iti dakas. Iso kastoy ti langak ita. Anya? Apay, kaya't yung abalsan ni Ami? Wan. Ha? Ala, ang paimbag ka mang Rene. Kasi kati kaduami kin ni Mang Bart, amang sapon ken kwa na. Ide ka bakiran, ma'am? Oray sa dino pa'y ti ayan na. Grabe kamot, ma'am. Gapulang ken ayat, isagmakmon ti bagim. Kasta ak nga agayat, Mang Rene. Kat kayat ko, siyak tagbaligi. Iso at tulungan tak. Sige, ma'am. Agpaimbagak, tatulungan kayo. Tauray siyak. Balsag day jay nga Ami. Patayat! Paos lakay. Addan tattao nga umunag iti simbahan. Ayan nga tangay ni Ismael. Apay adyak mat makita. Mga nuadan iti unag. Imunagak itay. Ay ngamawan ijay. Alakit din. Umunagtan ba kay? Kayat ko ang makita ti rupa ti padi. Sige nga raw. Intan iti unag. Umuna iti amin kakabsat. Yamamok ti bagik kada kayo. Siyak ni Ismael Tubias. Anay destino dito San Isidro nga agbalin apadiyo. Nabayag at tiyempo nga awan ti padi ditoy. Nagduduma ti istorya ang makagapo. No apay anak natay dagiti padi ditoy. No pay kasta. Sa anak anagbuteng kakabsat. Kat inanugutak asyak langan ti may destino ditoy. Kat maragsa ka nagkakabsat, gaputa makitak nga adu kayo. Gapu iti dayta, ad-adda itan ti regget ko nga agserbi ti Diyos. Ken iti dayta simbaan ti San Isidro. Senyor Simon, naimbag ta nakita ka. Opay, Bart. Amuyo ka din ti damag. Ano dayta? Addan padi dito San Isidro. Aniya. Pudno gayam ti madamdamag ko iti kabisera, senyor. Addan padi ditoy. Saan na mapalin, Bart? Saan na mapalin? Anya ti pampanunutan ni Senyor Simon iti dayta na ipadamag kankwana. Gagayam. Di uliwana denggan ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem apilin. Nobela ni Virgie Paglay. Direksyon Jun Rebutazo. Technical kan musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. Maikanem apilin.